リーン車は9号車、自由席は1号車から3号車です。なお、全車両禁煙です。まもなく12番線に山手線68号東京行きが10両編成で参ります。黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention please. The Yamaneco 6-8 for Tokyo will soon arrive at track 12. For your safety, please stay behind the yellow tags on pavement. Thank you.